Apa! Ullumikkut ataasinngorneq. Ila. Neriuppunga Noahlu marluulluta weekendissiorluarsimassasusi. Ila Noah. Nå, Noah takulaartigu. Naakasik, naakasik. Uangaana qiukujuttunga tassa. Massakkut ukialerluni nillertinnermut assakka qiorsuataartarlutik. Naa Noah, aanakasik. Maani qamilaartuugutsigu. Taava taamaasilluni nuisuarakisiusarpoq. Ila Noah. Tamussilaarusuttutit. Aa, nerilaarusuttorooq. Taamaammat qummukarpoq. Nererusukkami. Ila Noah. Am, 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 am. Immaqami nerininni ila tavlemunaasiit allattugutsigu ullumikkut qassinngornerunersoq. Ila. Illit eqqissiivillutit nerisukkuluniagit. Ullumikkut 22-ani oktoberip. Immaqa ullumikkut. Qorsuk. Ila. Taava ila oktoberi naajartuaarusaarpoq. Novemberimut piliivippugut. Kikkummita 22-ani inuuissiortarpat, inuuissiortut ullumikkut Noahlu marluulluta pilluaqquagut. Taali. Tassa neriuppugut Noahlu marluulluta weekendissiorluarsimassasusi. Nuannisartukkuluullusi, pikkorillusi. Ila Noah. Taali. Nå, utersaallattaasaratta aamma ila taamani inuusuttuarakisiullunga meeqqanoortitsisarallarama. Taava massakkut marserlunga takugakku. Aa, una tulluangaarami. Tassa ilissinnguit meeqqat eqqaamasassarsi. Pujortartarneq. Puupa, ulorianarsinnaalluni peqqinnanngilluinnarami. Ila Noah. Taamaappoq. Taavaana inuusuttuarallunga taamani meeqqat filmiliortillutik, meeqqat tallimat, nukappiaqqat pingasut niviarsiaqqallu marluk, filmiliornikuugamik pujortartarneq pillugu. Pissanganarsuataartoq. Taamaammat ila, massakkut suli massakkumi pingaaruteqarami ilisimatittassallugit inuit, ingammik aamma meeqqat ilissinnguit pujortartarneq puupa. Ila. Taamaammat, taamani inuusuttuarakisiullunga apersortarsimasakka Noah. Filmiliorsimagami pujortartarneq pillugu misissuillutik. Tassagooq Mackerel and Company. Oo, qaa takulaartigu qanorooq. Taanna sammerujussaarput filmi. Filmi taava takutilaartartussaavarput, aammalu taakku meeqqat filmiliaritittut apersorlugit. Taava aat. Neriuppunga nuannarissagissi. Taamaammat massakkut taanna filmi aprili 28-ani saqqummertussaq takulaartigu. Isumaqarpunga pujortartartuvit tigusarinnilluta apersortariaqarput. Tigusarinnilluta. Taamaaliunngikkutta pujortartarneq qanoq aallartinnersoq qanoq paasissagatsigu. Uagut ukioqatitsinnit pujortartartoqassaaq. Nalunngisaqarpisi? Uanga pujortartartoq ataasiinnaq nalunngilara. Tassa qanoq. Utaqqilaaritsi. Unaana pigippugut. To, tre. Taava apersuissuakka qanoq ateqarnersut. Illit qanoq ateqarpit? Kaaleeqqamik ateqarpunga, filmimi Sikkimik ateqartuusaarpunga. Illimmi? Danimik ateqarpunga, filmimi Dudrikkimik ateqartuusaarpunga. Illit? Uinnguamik ateqarpunga, filmimi ateqartippaanga Makkelaq. Uanga Paaliimik ateqarpunga, filmimi Kulummik ateqarpunga. Uanga Ullamik ateqarpunga, filmimi Panimik ateqarpunga. Atuarfimmigooq misilitsitoqarsimagami. Taava ilissi ilaasimavusi meeqqat 33 akornanni. Nammineq atsiorassi misilitsikkusuttutut? Naamik, kinapinerput ilinniartitsisut oqarfigigatsigu taava allatsikkamatigut misilitsippugut taavalu tigutilluta. Uinnguaq, misilinneqarasi qanoq iliorpisi, qanoq pissusilersortitaavisi? Uanga imaattortitaavunga naalagaasaartikkaminnga nissukka qaqillugit. Taava soqqunngivataarlugit. Soqqunngivataarlugit. Soorlu qanormaa. Tassa 172 ingerlareerpaat. Taamaappoq Silkeborg ilumoortumik 72,2 tiimit ingerlareerput. Uterisaaginnarlusi sungiusarnissara kinguartipparsi. Dani, illimmi qanoq iliortitaavit misilitsikkassi? Nammineq aalajangerneq ajorparput. Allattoreernikuuaa qanoq iliussasugut oqaasissagut. Taava oqarfigisarpaatigut taamaaliussaatit. Taava pisariitsuararsuanngortoq. Taava taakku piumasarisaat malikkuminarpaat? Soorlu oqarfigigaangamisi taamaalioritsi, taava nalunanngilaa? Ilaa soorlu allamiutorpalaavisaralugu kisianni allanngulaartarpagut ilaannikkut nalunannginnerutillugu paasiuminarnerunngorlugu. Okay. Pinnguaqatigiinnartigut. Pinnguaqatigerusupparsigit. Iterniarit. Pinnguaqatigiinnartigut. Sinunnaq. Piteri. Ilissimi niviarsissat misilitsikkassi aallaqqaammut qununakujuppaa? Soorlu haja, haja, qanortoq iliorlanga eqqaamassavakka taakku oqaasissakka. Pissangavisi? Uanga siullermik pissangagaluarpunga kisianni aallartereeratta pissangasarunnaarpunga nuannariinnarpara. Paalit, illit qanoq iliortitaavit misilitsikkassi? Inortuisorusaarlunga oqartuusaarlunga pussinnukua ajutooramik patsisissarsiorutipallak. Illimmi qanoq Iliortitaavit misilitsikkassi? Imaattoq. Qanormaa taasarpaat, klipsiusarsuit tamakkua misissortuusaarpakka sumullu atorneqarsinnaasut. Ai, taamaaliorpajunnak. Sikaatimik tuniinnaarsinga. Nammineq maanngarnassi ilimaginnginnatsigu pinngitsaallusi maanngarpatsigit. Sussallusi maanngakkassinga. Ilissitulli piffissaajaatigorusunngilakka. Qaa sikaatimik. Tassaana taannarpiaq oqaluuserinngiaripput. Sooq pujortaamavit? Sooq pujortaamasunga? Suu. Pujortartarneq torraaqimmat. Torrikkusukkaanni pujortartartuusaarpoq. Ulorianartuup sunaluiuk? Uumakasanga. Paasissuakkit suna ulorianartuusoq. Uanga ulorianarsissaanga sikaatimik tuninngikkussinga. Unaana perusukkit. Naa, silaqaluarpit? Pujortarunnaarniarlutit misilikkaluarnikuuiuk. Naala pinnguartiginissaa piffissaqarpunga. Isumaqarpunga nammineq pujortarunnaarnissaq saperit. Inuttaasussanngorlusi ilissi paasigassi qanoq misigivisi? Nuannaartorujussuuvunga, kammalaatinnik pulaarlunga. Nuannaartorujussuuvunga pissittaarpunga. Tai, kakkaak nuannaarsimaqaatit. Suu. Illimmi Taani? Uanga uagutsinnit sianerfigitikkama. Oqarnikuugama sianerfigitissalu, taatittussaq taava uanga pasitsareerlunga nuannertorujussuuvoq. Suu, taava sooq pasitsaqqasutit? Sianertussaallutik oqaramik soorlu taajortissasoq. Misilitsereernitsinni oqaramik imaassinnaavoq sianerfigitittut. Aa, okay. Taava illit malugereerikujullugu immaqa sianerfigitissamaarlutit, aa? Naamik, sianerma aatsaat. Aa, okay. Aa, aa. Illimmi Uinnguaq, qanoq misigisimavit? Nuannaarpunga aamma. Pissangaammerpit immaqa? Immaqarsuaq. Suu. Illit Paaliit, illimmi qanoq misigisimavit, tupappit? Jaa. Aallaqqaammut Kulummik ateqarama taava Minimmi ateqaleraluarama Kulummik ateqaqqilu. Aa, okay. Anaanakutimmi qanoq oqarpat tusaramikku? Aa. Illimmi Ulla? Uagut illoqaralu Karl Peterlu ingerlalluta aneerniarluta kussangusunukarluta. Sianerama mobiilera. Taava 20-kkut imaattoq. Eqqarsalerama aamma una kina arnaq sianersoq. Sunaaffa filmiliortitsisussap arnaata aappa. Aa, aa. Ima oqarmat ilaassaasoq iliakku nipituumik oqarama. Iau! Aa. Pissiutigalugu. Taava Karl Peter paatsuungarpaa suut. Filmiliaritillunga ilaalerpunga. Paali eqqaamasissasi imaat amerlappaat. Soorlu oqaasissasi ilaa nalunakujuttarpat eqqaamasissasi. Nalunarpallaarneq ajorput. Aa. Illimmi Ulla, kinaasuusaarpit? Pani. Pani. Taava oqaluttuarilaarniaruk filmi qanoq ingerlanneqarpa? Suna imarivaa? Ima pujortartartoq Tuutrikki ima. Siullermik uagut oqaloqatigineqarpugut Naalakkatsinninngaanniit, Makkajakkiminngaanniit. Taava oqarpoq 72 tiiminnguit ingerlaneranni sikaratsip ulorianaataa paasiniassagipput. Taava taamaaliorpugut. Okay. Taava, soorlu filmi ingerlanerani, unnukkunna aamma sulisartusi soorlu atuareeraangassilu unnukkut? Suu. Taarsilaarnerani aamma ilaanni sulisarpugut. Filmiliortittarpugut. Okay. Qanormi igaasiuk, nuannerpa Taani? Nuannertorujussuuvoq. Suu. Pikkunaaginnarporluunniit asooratta. Immiutsikkaangassi, oqaasissasi eqqaamanartarpaat? Paali? Aa. Qanoq ilaanni takisoorujussuusarpaat? Ilaannikkut, ilaanni kukkusaqattaalertarpugut. Aa. Aallaqqaataaniqattaal. Taava sungiusartarpisi angerlarsimaffissinni atuarlugit taakku atuagassasi? Kalaallisuujupput ila? Suu. Suu. Ulla illimmi aamma sungiusangaatsiartarpit eqqaamasassatit eqqaamaniarlugit? Naa, ilaatigut unnukkut atuartarpakka innaraangama. Pujortarunnaarsinnaavit? Taama oqaluttuaannarpagit. Illit pujortartalissanngilluinnarputit. Ulorianarpoq. Asasaat eqqissigit, puigorilerisunnguna, friarit. Friat. Una ruujoripalaakka Sverigemi tassa sisamassaat taarsinerpaa. Iluarsinnaassagit ilimagalugu sunami tamaat iluarsiuaannaralugu. Sapilerpunga. Aggerniaritsi tusaavissi. Qanoq sivisutigisumik sanavisiuk taanna? Sivisulaartukasimmi ilaanni kinguartoortarami. Okay. Qaammatit sisamaanngikkunik tassa. Taava soorlu filmimi aallarteqqaarassi nalunarpa, soorlu eqqaamasassasi amerlappaat? Imaat pisariitsuararsuuvoq. Ilaannikkut uteqattaarinalaartarpoq kukkugaanni. Okay. Kisianni ingerlaannaasappara. Taava illimmi Uinnguaq, suusuusaartutinnut una illit? Naalagaat. Naalagaat. Taava, nalunarpa aallaqqaammut filmiliortitaleqqaarluni? Uanga naluallaanngilara kisianni uteqattaarikatannalaartarpoq. Sooq uteqattaarisartusi taava, kukkusaarassi ilaanni? Ilaannikkut. Taava soorlu naammassimmat taanna filmi, tamaat. Isiginnaarassiuk qanoq igaasiuk? Tissinalaarpoq nuannerlunilu. Taamaasi taanna imminut pikkorikujuppisi takugassi imminut? Ai, taamatut. Ja, Uinnguaq. Qanoq ippa imminut takulluni? Aamma ajorpaluk. Ja. Paalit? Aallaqqaammut uanga ataatama kanngusulara. Illimmi Ulla? Uanga isiginnaarakku tissigisarlugulu, eqqarsaatigisarlugu. Ima kakkaak eqqumiik imminut isiginnaarluni. Suu, imminut pikkorikujuppit arraa sunaaffa taamaaliorsinnaallunga, taama eqqarsarpit? Suu, suu. Aamma angerlarama nersualaarneqarpunga. Suu, taamaas-, uanga taanna filmi takugakku. Assut tupappunga pikkorinaarlusilu filmimiissinnaagassi soorlu assilitillusi akunnattuunngivillusi. Aamma illit tupaallappit? Ilaana. Sunaaffa taamaaliorsinnaallutit? Suu. Joo. Qangali soqutigisarigakku soorlu filmiliortittarneq, soorlu filmiliaritittartunngornissinni? Naamik. Skiltiusaakasigut una takugakku misilitsissinnaasut filmi pillugu filmiliortoqartussaq taava piaaralunga allatsikkama imaattoq. Sunaaffaana ilaasussaallunga. Aa, ilimaginngeruttorlugu immaqa. Suu. Ila. Imaallaat piginnaanitit takugatit arraa sunaaffa filmiliaritissinnaavunga ila. Suu. Joo. Taanna illimmi imminut tupigivit? Naa. Naa. Nuanniinnarpoq. Ulla, siunissami aperineqaqqissagaluaruit filmimi ilaasinnaanersutit qanoq akissagaluarpit? Akuerissagaluarpara. Misilittartareernikuugakku aamma filmiliarineqarlunga. Aamma atuaqatigiilluta takutinnikuuarput qanoq atuariaaseqartarnerluta. Anden klassiuvallarattaagana. Aa, taava soqutigisinnaavatit filmiliariteqqinnissanni. Joo, illimmi, Paali? Ajorinngissanngilaq. Aa, akuerissagaluarpat. Misilikkeqqikkusukkaluarpat. Illimmi, Uinnguaq? Ajorinngilaq. Aa. Nuannerunartiinnarparaluunniit. Suu, piareersimavutit tullissaanut. Suu. Suu. Taanna illimmi? Suu, nuannerunartippara. Joo. Angerujussuassagaluarpara. Torrak, illimmi? Uangattaaq akuerissagaluarpara. Suu, immaqaana filmiliaritillaqqissamaartunngortusi siunissami ila. Ilimanaq. Ja, torrak. Ippassaq unnukkut to-trekkip aava misissorpara. Taava misissorakku suna paasiviuk? Takuuk filmiliorama. Kammatta to-trekkip aava misissoqqaarakku ajunngitsuugaluarpara. Kisianni uanga nammineq aannut allisitsiuserlunga assersuukkakku malugilerpara assigiinngissuseqartut. To-trekkip aava toqunartumik akoqarpoq. Nikotini. Toqunartoq taassuma assinga cigarettimi aamma nassaaraara. Taamaammat taamaattuminngaanneersuussaaq. Nikotini una. Ulorianartuua. Nikotin ulorianartutaqarpoq. Taassuma to-trekki timaa uloritissimammagu perusuinnaavippaat, tassa imaappoq cigarettitorusuinnaavippoq. Taamaaliunngikkuni tassa nikotinip to-trekkikasaap timaa eqqissinaveerseqqaarsuataarpaa. Kiakkertarpoq immaqalu sajulertarpoq ajortilluinnaraangami piviusunngitsumik takusaqarsorisassaaq ajortorujussuusassarsimassaaq. Angajoqqaasi pujortartarpaat? Anaanaga pujortartorujussuuvoq, unitseqqusaraluarpara imaattoq. Oqaannartarami illit meeraavutit uanga inersimasuuvunga oqartussaannginneq. Tamakkuninnga oqartarami. Ii, taava illit ajorikujugaluarpat anaana pujortartartoq, aat? Suu. Suu. Illimmi taanna angajoqqaatit arlaat pujortartarpaat? Anaanaga. Uattaaq unitseqqusaraluarpara kisianni nammineq aalajangissagami. Tassami. Suu. Illimmi Uinnguaq ilaquttatit pujortartarpaat? Anaanaga Hansilu silami pujortartarput. Okay. Ima Paali, illit ussernikuuiuk cigaretti? Aat. Qanormi mamaqarpa? Pujortartarpit? Illimmi Ulla, cigaretti misilinnikuuiuk? Suu, mikinerullugu. Ima, ataataga pujortartarallarama Ilulissanillu eqqaamavara cigarettiup taanna tigusinikuullunga. Taava taanna cigaretti tigusi tamaat nunguppiuk? Naamik. Ilissimi arlaannik siunissami eqqarsarpisi pujortartalissallusi? Naamik, uanga ulorianaataa paasereerakku ilimanarpoq naamik pujortartassanngilanga. Suu, torrak. Taava tassani immaqa filmiliornissinni aamma qujanartumik paasivarsi qanoq ulorianartiginersoq. Suu. Suu. Illimmi Taani, pujortartartunngorusuppit alliguit? Naa. Timersortorujussuugama immaqa pujortartaleraluaruma allanngussagaluarpoq. Suu. Illimmi Uinnguaq? Pujortartarusunngilanga. Suu. Misilereerpiummi? Ukiutoqqami. Qanormiigaajuk? Mamaak. Mamaak. Pulaartukka ullumikkut qutsavigissavakka pikkoreqaat. Taava naggataa apereqqilaarlugit ilissi meeqqat, sineriak tamakkerlugu oqarfigerusussagusigit, qanoq oqarfigerusuppisigit? Meeqqat pujortartassanngilasi, peqqinnanngilaq. Noah. Ila oqariartuutaat torrak. Tassa meeqqat pujortartalissanngilasi. Pujortartarneq ulorianarpoq. Eqqaamallugu ilaa, Noah. Godt, tassa ullumikkut tigulaariffigisinnaasatta ilamininnguat. Ilaa nuanneq. Taanna filmi aamma ila pikkorillutik taakku meeqqat filmiliortitaqattaarlutik. Ja, massakkut inersimasunngornikuupput taakku taamani ukiut 14-iqaanngiupput meeraanikut. Nå, tassa naammassinialissaagut. Ilaa nuannaraluaq Noah. Neriuppunga nerisanni mamarsarluarsimassasutit. Nå, aqaguagu pingasunngorpat takujumaarpugut. Ilaa, qujanarujussuaq malinnaagassi pikkorittukkuluullusi. Eqqaamallugu nerilluakutsooriarlusi pikkorillusi kigutigissarluartussaagassi ilaa. Taali, Noah, meeqqat baajerniakkit. Mua. Bye bye.